Bon domesdì a duc canc. Nchë ui mete man da n dì an valgün termins particulars che fei fora la beleza dl popul ladin. L prom é inrossadora. Te una na parora vëgn la lingia ladina, dant, por ejëmpl, la maestosité y da tò demez le flé dla contrada dles Dolomites, canche y dantadut de su corusc particolar te dui momënc dla dé, al dé y al tramont, canche le pizes se depengi der culù dles roses. Cun chësta bela imagia, che dot fei y trasfigureia, scialdi l cheur, ti audi un bon asculté so a duc canc. A tosc!